Mangrove yang banyak dijumpai di pesisir pantai merupakan tumbuhan dikotil yang hidup di air payau dengan fungsi menahan abrasi. Namun siapa sangka buah mangrove ternyata bisa diolah jadi penganan lezat kaya gizi. Seperti kudapan lezat buatan Alfiah, warga Kampung Beting di Kecamatan Muara Gembong. Ia mengolah buah mangrove jenis Sonetaria alba atau masyarakat menyebutnya buah pidada menjadi camilan seperti dodol, sirup, dan keripik. Pengolahan mangrove sudah diajarkan oleh orang tua Alfiah sejak ia masih kecil. Karena buah mangrove yang melimpah di desanya hanya terbuang tanpa dimanfaatkan. Kalau produksi awal dodol mangrove ya asalnya memang iseng-iseng aja gitu ya untuk olahan-olahan makan sendiri gitu. Faktor utama yaitu karena memang adanya di sini buah mangrove, nggak hidup ditanamin pohon mangga atau bobo yang lainnya nggak tumbuh di sini. Alfiah rutin mengolah buah mangrove 2 kali dalam seminggu. Biasanya dodol menjadi varian yang paling diminati. Untuk membuat penganan ini, pertama buah yang sudah dipilih ia kupas kulitnya lalu dihaluskan dengan menggunakan tangan. Hanya menggunakan bahan sederhana seperti gula dan air, hasil penyaringan buah mangrove yang sudah dihancurkan tadi lalu dipanaskan di atas api. Perlu waktu sekitar 40 menit untuk memasak dodol mangrove dan harus terus diaduk. Tanda adonan dodol mangrove sudah matang, yaitu sudah mengental dan warna berubah menjadi kecoklatan. Jadilah dodol mangrove yang memiliki cita rasa unik asam-asam manis. Ya, walaupun bisa karena memang pemasarannya yang nggak bisa gitu. Kalau untuk di daerah-daerah sini aja ya masarinnya nggak bisa gitu karena memang semuanya juga buat untuk makan sendiri. Masyarakat Indonesia lebih suka dodol mangrove dan banyak yang mau beli dodol mangrove. Kedua juga ibu bisa tiap hari bikin dodol mangrove serta pemasarannya lancar. Kemudian juga dapat izin produksi untuk dodol mangrove supaya bisa masuk ke mall atau swalayan-swalayan lah yang lebih banyak pengunjung dan pembelinya. Selain dodol, ibu 2 anak ini pun membuat sirup mangrove. Caranya pun tidak jauh berbeda dengan pembuatan dodol. Hanya perlu menambahkan lebih banyak air saat menghaluskannya dan menggunakan sedikit gula. Setelah itu dipanaskan hingga mendidih, lalu siap untuk dimasukkan di botol kemasan. Tak hanya bermanfaat untuk lingkungan, kandungan gizi dari tanaman mangrove ini pun cukup tinggi. Kalau untuk komposisi ya memang awalnya dari orang-orang sini saja. Yang orang-orang sini juga yang orang-orang tua zaman dulu udah buat gitu, udah ngolah. Setelah ada datang komunitas ke sini dari mahasiswa-mahasiswa, baru ada yang bantu ngasih tahu dan meneliti. Dari 100 gram daging buah mangrove itu mengandung 2 gram karbohidrat, 2 gram protein, terus 2 gram lemak, 25 gram karbohidrat dan 110 kilokalori. Seluruh proses pengolahan ini masih dikerjakan secara tradisional dan tidak menggunakan bahan pengawet. Meski demikian, hasil olahan ini mampu bertahan hingga 3 bulan. Dilihat dari segi ekonomis, usaha industri rumahan ini cukup menjanjikan. Untuk satu kemasan dodol dijual Rp7.000 dan sirup ukuran besar seharga Rp25.000, sedangkan ukuran kecil Rp15.000. Namun, Alfiah masih menemui berbagai kendala. Salah satunya kurangnya pemasaran lebih luas dari hasil olahan mangrove. Selama ini olahan mangrove dibantu dipasarkan oleh komunitas-komunitas pecinta mangrove yang rutin datang untuk melakukan penanaman. Kedepannya, Alfiah berharap makin banyak peluang yang tersedia sehingga menarik minat lebih banyak warga untuk memanfaatkan mangrove dan menjaga kelestariannya. Kintan Bastari, Syahri Kurniawan, The ITV.